wa hujjah wa jahidanna fatukram. Anu ka-25 deng al-hajju. Ari al-hajju deng qasdul baiti bi hajjin aw umratin in kana qadiran bi an yajida zadan wa rahilatan. Munjat urang mah haji teh nyaeta menuju atau nabi bermaksud ka Baitullah, ka Baitul Haram untuk menunaikan ibadah haji atau umroh bihajjin al umrati in kana qadiran jika berkemampuannya itu dan bekal, rohilah kendaraan. Lamun teu aya bekal jeung teu aya kapal mah rek leumpang kumaha cenah ayeuna abdi tos kedah berangkat tapi situasina kieu Covid dan sebagainya. Itu termasuk imkana qadiran zadan rahilatan, bekal kendaraan keberadaan wios datos dicatat ku Allah. Pomotos gaduh porsi mah kakara aya kereteg hate hayang oge sudah dicatat. Simbang aja ke 2002 genep duka jeung paten itu duka jadi 2028 suka ke 1 juta teh di Indonesia wuku tapi sakabehna gitu kuota teh 1 juta dari semuanya jadi seluruh dunia. Mudah-mudahan di Indonesia wuku paling di per kabupaten teh 10 atau 25 orang. Ulawah, karena Allah mengaturnya. Hayang-hayang tim orang umroh we bareng sa yayasan. Sudah 2 kapaleun insyaallah hari Allah ngawidian. Wal hajju ibadatun yalzamuha wuquf bi Arafah. Jadi haji mah adalah ibadah anu mestina itu ibadah teh wukuf di Arafah. Seolah-olah dengan dina hadisna teh haji itu adalah Arafah. Lamun teu wukuf di Arafah teu sah haji. Kenapa orang-orang kerajaan tidak memberikan kelonggaran untuk menginap di Mina sebelum tanggal 9?
di tanggal 8 berangkatna sabab dina lamun teu kamina heula bid'ah sabab Rasulullah kadinya heula lamun bid'ah keneh nu kitu ulah kana mobil kana bus kana onta we teu kapuleun teh mobil. Jadi orang kerajaan Saudi Arabia menganjurkan langsung ke Arafah. Ada keterjadian tanggal 9 ba'da duhur belum datang jemaah haji karena ke Mina dulu. Kapegah ku macet. Akhirnya maghrib jam nepi ge teu sah haji. Kan tanggal 9 udah wukuf kan begitu lingsir bangpoe duhur kita harus sudah wukuf di sana sholat kemudian berkhutbah asal bersiap-siap untuk pulang ke Muzdalifah. Nah ini akan berjuta-juta. Wukuf di Arafah itu tanggal 9 Yaum Tasi Dzulhijjah aw lailatin. Wukuf di Arafah pada tanggal 9 Dzulhijjah atau malam tanggal 10. Malam. Kemudian wa tawafun di tuhrin bil bait. Ya, paham di sekolah wa tawafun di tuhrin bil bait sam'an yaqinan yadkhulu waqtihi. Tawaf bagi orang yang suci yaitu mengelilingi Ka'bah 7 kali putaran dalam keadaan yakin telah masuk waktu. Jadi sa'i tawaf anu wajib teh. Kemudian yang ketiga sa'i antara Bukit Safa dan Marwah atau jadi haji. Geuning cenah mandilah lami nama ngantosa tanggal 8 salapan 10 11 12 ayam tasrik. Mudah-mudahan dicatat ku Allah sadayana janten umar haji. Ayeuna seueur bulan puasa sampai 4.000 lebih orang Indonesia anu umroh sabab ngalah pahala. Umroh di bulan Ramadan sami sareng bunga haji, sareng hajian. Beli balik tiasa daftar. Ongkosnya sekitar 31 juta. Masih kene aing terakhir tanggal pokoknya lebaran itu lah. Lebaran itu. Jadi mudah-mudahan haji jauh kene 2000 separaha lah 30 genep dari gitu. 2030 genep pergi rakyat dari kiri dunia wae. Selain anu eta sabab menurut para ulama hadis Rasul anu umroh bulan puasa mah pahalana sami sareng hajian. Mung pedah teu aya pangkat haji unang saya hajian. Saya hajian teh pangkat haji. Jadi pangkatna teh umroh bulan puasa. Tuh kan di Indonesia mah make kudu aya pangkat haji dan Nabi Muhammad kita nganggo haji. Haji Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu disebut haji, mahal ini haji teh. Tas. Wa su'batus sadisah wal isrun cabang iman anu ka-20 genep
al-jihad ma'al kuffar linusratid din. Yang dimaksud jihad di sini adalah melawan orang-orang kafir dengan tujuan menyelamatkan agama. Ini harus dicatat. Yang dimaksud cabang iman dari jihad ini adalah al-jihad ma'al kuffar linusratid din, untuk menyelamatkan agama ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana fi ibtida'il Islam afdalul a'mal. Pada permulaan Islam itu jihad merupakan amal yang terbaik pada awal. Sehingga Rasulullah SAW menyatakan Ra'sul amri al-Islam. Ya bapak kita benar ya. Ulah kitab-kitab, mawatot kitab. Ra'sul amri al-Islam. Pokok perkara yang nomor satu adalah Islam. Ra'sul amri. Ari pokok na urusan adalah al-Islam. Ini pada awal mula Islam. Wa umuduhu as-salat. Umud itu adalah tihannya. Al-umud wa umuduhu, tihannya adalah as-salat. Wa dzarwatu sanamihi al-jihad. Dan ujung pundaknya, ujung puncak ketinggiannya adalah jihad. Eta jihad, tapi jihadnya lain ngalawan Cina, lain demo. Jihad di sini duka tak demo 212 duka termasuk jihad, duka itu. Innamal a'mal binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Terus ulah ngebahas tadinya sabab loba kagorengan urang ge teu katingali. Ulah nepi ari kagorengan batu jauh kadeuleuk, ari kasalan sorangan teu katingali. Sok rada panas. Panas terus karena puasa. Tapi pertolongan Allah namanya sama ketua MUI baik. Badai ngajawab tentang permasalahan anu melawan pemerintah. Karena dina WA nih, Pak Jokowi nuju ngagorogotan naon? Ngagorogotan jago. Itu aya pembahasan, itulah kerakusan presiden kita. Jagongnya digorogotan. Berdiskusi dengan ketua MUI, justru itu adalah gambaran dari hadis Rasulullah. Rasulullah teh ngagorogotan ceker empek. Wah, digorogotan. Tetapi duka non Kristo, mahuluk naon ngagorogotan ngalaman ulah empek hadis. Ngagorogotan ngolomohan tulang ceker empek. Lain kalau salah. Nah, untuk Begigit. Padahal itu gambaran, kata Pak Ketua MUI,
memakan ceker eme itu adalah sebagai gambaran ketawaduan Rasul. Dengan ketawaduan itu Rasulullah berhasil memimpin dunia. Jadi tekau payah kesalahan, tapi terus nulis sebaik terus nulis keterangan, dah hapus. Saya tanda nak kamu cek Allah ulah, kamu kurang berpuasa. Oh nulan. Itu ada kiai mah aya isyarat itu. Wah, terus rapi panjang lagi kirimkeun ka simkuring keur ngalawan kahapus. Berkesimpulan, oh saur Allah pidana ulah ieu bahaya ieu. Angkat kurang ngebutan apa? Enak gitu, punten ngajina. Jihad fisabilillah. Tujuannya di garis bawah ini dan kita dan linus rotid untuk mempertahankan, menyelamatkan agama Allah. Apa bencana di Indonesia ayat anu meleksikan Al-Quran. Kalau masih bisa dengan didatangi secara pribadi, datangan secara pribadi. Jangan mengajak orang lain sehingga demo dijadikan kepentingan pribadi. Kepentingan Rabbi tasabat adikum sa'maghanimi hatta yufarriqahul imamul hakim. Rabit jeung kudu tetap menepati menekuni tasabbat kudu teguh ayat teguh dia adi khumsa maghanim. Nah ya bagian matematika ya. 1/5, 4/5, 1/5. Nah 1/5 dari 1/5 ayatnya bagian simkuring ada dia perhitungan. Cabang iman anu ka 27 diisyaratkan ku Rabit tetap cabang imannya disebut murabatah. Cabang iman anu ka-27 murabatah hartosna menjaga perbatasan wilayah. Oh, jadi cabang iman menjaga perbatasan wilayah. Jadi tentara anu ngajaga di Papua, di Aceh, itu adalah diantara melaksanakan cabang iman. Tuh, di Cipatujah ngajaga. Wahya didinya disebutkan mulazamatul mahallil ladzi bainal muslimin wal kuffar li hirasatil muslimin. Artinya jadi logat namu misalnya logat cenah cepat tadi. Arti murabato itu mempertahankan garis demarkasi. Tidak. Maksudnya menepati daerah yang ada di antara wilayah milik orang muslim dan kafir. Dulu antara milik orang kafir, orang miskin, orang muslim. Jadi murabatohnya itu tujuannya adalah menjaga umat Islam dari serangan musuh. Dari serangan musuh.
Walawit takhadha waqanan, walaupun itu garis pembatas harus menjadikannya sebagai tempat tinggal. Walawit takhadha waqanan, jadi tempat tinggal. Kan seperti di Papua geuning aya, berarti eta mah membelanya bukan karena Islam dan kafirnya, tapi wilayah, mempertahankan wilayah, termasuk murabatoh, ya, termasuk murabatoh. Kumaha cenah ari kapungkur gitu ya, dan teu aman. Rasulullah SAW menuju sholat, wah hayang nyerah. Makanya dalam fikih ada sholat di waktu perang. Lamun ke sholat ya dalam peperangan kumaha aya kan cara khusus. Imam ruku, jajaran pertama ruku, jajaran kedua ulah ruku. Baru i'tidal jajaran pertama, kedua ruku. Terus itu bergantian. Atau berencana terus imam kapan menuju perang jangan. Lain menuju aman, bukan menuju aman. Menuju aman mah biasa. Itu. Nah, jadi urang mah terfokus kadieu murabatoh teh adalah mempertahankan wilayah muslim, mempertahankan serangan musuh kafir. Seperti di Afghanistan atau di Yaman, di Irak. Jadi ayat-ayatna Jumatan, ayatna berjamaah, termasuk ayatna taraweh, itu bagaimana pengumuman tentara. Jangan Jumatan besok karena tidak aman. Jumatan. Bukan tidak sholat, tidak Jumatan, sholat zuhur. Dan sudah disiapkan dalam ajaran Rasulullah. Jika tidak bisa sholat Jumat, bisa sholat zuhur. Bakat aman. Kalau itu ada khutbah, adioso khutbah nanti dilatih gitu kan? Amin salam amin, ngajen anjing. Mata di haus mah pengalila. Sieun bicara. Situasional. Emang memperlihatkan bahwa Indonesia itu aman. Dan keaman teh kabar kita COVID, bukan serangan musuh. Serangan musuh senjata. Serangan COVID, keamanan. Murabatoh itu adalah menjaga perbatasan wilayah. Bilih peryogi hadisna ayatnya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ribatu yaumin fi sabilillah khairun minad dunya wa ma fiha. Ya Allah, kamu tentara bisa boga budak tentara atau polisi dah hadisna ieu ribatu yaumin fi sabilillah khairun minad dunya wa ma fiha. Pasti nggak ada gua terjemah lagi. Pasti nggak ada gua terjemah. Menjaga suatu hari di jalan Allah, ribatu yaum. Menjaga satu hari di jalan Allah itu khairun minad dunya wa ma, lebih baik daripada dunia dan seisinya. Satu hari. Jadi lamun ditugaskan ku komandan, jaga kamu Papua jangan sampai ada masuk musuh. Ribatu yaumi bisa billah khairun minad dunya wa ma. Ngan tentara nah kudu apal kumaha cara salatna lamun teu ngajaga kumaha lamun dahar. Kan orang yang bisa didahar. Yang najis juga bisa dibakar kalau sudah tidak ada makanan.
nan ulah ieu aya babi tembak di pasar makan untuk menyambung nyawa. Lamun keur aya di hutan barangkali wah Islam malah lengkap nu teu lengkap teh urang sabab teu sempat belajar atau tidak menyempatkan belajar. Jadi khairun minad dunya wa ma fiha sami sareng salat 2 rakaat sebelum subuh. Salat 2 rakaat sebelum subuh itu khairun minad dunya wa ma qabla subhi. Terus ada ulah kan dulu tadi. Tenang. Silabu kan. Terus kakinya dia, ngalek sare. Salat 2 rakaat sebelum asal santri jadi budak. Ambil dianggap santri aja. Anggap santri. 2 rakaat sebelum salat subuh itu khairun minad dunya wa ma. Geus ka eusian, geus ka kelilingi dacan dunia. Ya mah dunia nah jeung wa ma fiha. Barang tambakna emas, perak dan sebagainya. Dibanding dengan 2 rakaat salat qabla subuh itu masih unggul salat 2 rakaat. Duh cenah urang mantara mudah-mudahan saatosna ieu mah biasa ngalaksana. Teu kumaha cenah upami itu berjamaah subuh lamun sholat sunat ulah katinggalan berjamaah heula kodoan aya kitu kodok aya bakda sholat fardu kodoan niatna kodok sunat wah meni kodok sunat aya hayang kahade ya boro-boro penting molor ke sholat subuh Allahu akbar. Khairun minad dunya wa ma fiha. Jadi terus pahalana saeuh lah. Jadi khairun minad dunya wa ma fiha. Wa ma fiha jeung perkara anu aya di dunia. Terus kamelican wae di dunia kabeh. Pak geus kakara boga mobil hiji. Lari tina pangperangan atuh doraka wah dosa besar ya. Dosa besar. Kumaha cenah lamun urang ngajar. Ari ngajar termasuk perang eta ucapan lugo. Horea ngajar kabur, bukan termasuk pirong itu bajan. Ya Allah. Allah dikait-kait kadinya. Berteguh memerangi musuh. Ya. Qala Allah Ta'ala surah Al-Anfal ayat 45. Al-Anfal, ngarana eta maya ieu jadi apa? Oh ieu naon? Al-Anfal. Ingat ya. Ayat tabletik pamasihan dan meuli dan pamere. Al-Anfal 45. Ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atun fasbutu. Jangan bisa salah macamnya. Ya, fi'atan bukan fi'atun. Ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Ta musok takbir teh di ayatna wadhkurullah Allahu akbar. Tapi terperang lain demo muslim. Bukan yang ini. Itu maka wadzkurullah katsiran Allahu akbar. Itu dalilnya.
tapi bukan untuk demo. Itu bukan untuk mempertahankan kesan. Iya, terus kudu milu perang. Ulah kabur. Saya teringat Jenderal Mustafa dulu. Cek salah seorang santri. Kalau kamu terus menyerang musuh, insya Allah mana bakal kuat. Wah terak di kadek. Wah terak ku bedil. Asal jangan mundur. Mundur satu langkah. Ternyata betul. Itu air makmul katanya menikah. Bukan naon bacaan itu apa? Apa yang diberikan oleh Kiai Mustafa terhadap santrinya Nabi kata terak di kadek. Kita tembus itu. Nanya ke santri terakhir ke orang Sangian. Terus ke orang Pamijahan. Kayaknya terus hampir sehat saya. Daripada keluar tidak lebih keluar tidak betul. Sebab doktrinnya awas lamun dibikin ke anak incu dewek. Pendidiknya bukan pendidik, justru ada hikmah tertentu. Lamun dibikin ke anak incu arwah ya. Wah itu telah dikadek. Bukan itu alasannya. Alasannya lamun dibikin ayeuna mungkin akan menyerang pemerintah. Sampai tujuannya ke sana. Di menurut FPI baheula FPI ayeuna lah Abah Mustafa keras ke Pak Hasyim Asy'ari, oke? Ke Jawa Timur minta izin 3 tahun. Tidak diizinkan. Terus ke yang Syahbandi Cileunga 3 tahun. Minta ini belum mengizinkan untuk berperang, tapi ke FPI. Tapi itu bener aja kan? Bener kan? Akhirnya itu bener. Kan saya tik. Jadi dari ayat ini bisa diambil pas butuh. Garis bawahi pas butuh itu berteguh, berperang. Ulah mundur pas butuh. Harus tetap. Jadi maksudnya adalah ketika memerangi orang kafir hendaklah untuk berteguh hati dalam memeranginya, jangan sampai terpedaya, mundur dan kalah. Ingatlah Allah dengan agungkan dia saat berperang. Wadkurullaha katsiran. Itunya perintah nanti. Terus sok perang, tapi ulah ke Allah. Jangan lupa Allah. Dengan tercapai maksud dalam memperoleh pertolongan dan pahala dari Allah. Wadkurullah. Mata aibah ulama lamun ain kahuluan oge takbir Allahu akbar harus ayeuna kahuluan Allahu akbar salah bahasa kenapa Allahu akbarnya jeung hati loba anu mengucapkan Allahu akbar tapi tidak kenal dengan Allah. Siapa Allah? Allah teh kumaha dan hanya ya sepintasnya kalah. Adik khumsa maghanimi anu ka-28 menyerahkan 1/5 harta rampasan perang. Adik khumsa maghanimi 1/5 ghanimah ke komandan al-imam ke komandan, tapi 1/5 nya anu sejenna ka mana ke manehna
anu meunang. Dan 1/5-nya harus diberikan ke komandan. Hartosna kieu, setelah selesai berperang, kemudian mendapatkan harta rampasan perang, hendaklah untuk memberikan 1/5-nya kepada sang pemimpin. Lamun urang teh boga saon mas, itu tidak rampas perang teh ulah dibawa kabeh, 1/5 harus diserahkan. Nah, jangan diserahkan ke komandan untuk dibagikan. Kayak aya mustahikna ya, di dia ya. Mustahik dari 1/5 itu siapa saja? Ada mau perangnya ya. Siapa tahu? Aya nu menyerang ka urang kayak. Ulah kagambah. Serangan-serangan. Lawan. Lamun Cina nyerang. Udah, lamun menyerang Cina lain urang anu nyerang, rek nyokotan harta bukan. Tapi kalau orang kafir menyerang kita, jadi memberikannya itu adalah kepada pemimpin. Hatta yufarriqahu wa yubda wujuban minal ghanimah bisalam lil qatil. Diawali dengan pemberian barang rampasan perang berupa perabotan perang kepada pasukan muslim. Dan kemudian harta rampasan yang dapat dibagi menjadi 5/1/5. Kumaha 5/1/5? 5/1/5. Jadi tidak 1/5 dibagi 5 gitu aja. Boleh saya TV saja. Yang 4 bagian diberikan kepada orang yang hadir. Tadi bacain makalah lieu. Dibaca Arabnya. Ya simpel nu lieunan. Tuh. Summa yukhmasu baqiha fa'arbatu ahmasihi liman hadara. Yang 4 bagian diberikan kepada orang yang hadir pada peperangan. Itu liman hadar al-waqi'ah. Walaupun tidak terlibat langsung dalam peperangan, jadi diberikan kepada tentara anu niat berperang sok sanajan tidak langsung dalam peperangan diberikan. Kemudian para tentara walaupun tidak melihat secara langsung peperangan yang terjadi, ini kebagian tentara untuk milu oge kan tidak semua tentara ikut perang, aya nu ngajaga kompi kantor gitu. Nah itu juga kebagian. Pembagiannya adalah sebagai berikut. Satu bagian untuk yang berjalan kaki, sedangkan 3 bagian lagi untuk yang menunggangi kuda. Nah, caranya menunggangi kuda meloba 3 bagian, kayaknya udah kasih ibu ya. Sebahagian ke penunggang kuda, 2 bagian ke kuda. Oh, jadi kuda dibere. Dan mau bisa ditumpahkan lah untuk diberi dahar makan kudana. Seperti orang mau bisa ngajar lah untuk menerima gaji. Yang lah pencan geus beak gaji sok lulus. Pinter, bukan pinter lagi. Jadi sangat efektif. Jadi yang 4 bagian itu hiji mah berjalan kaki, nutilu bagian penunggang kuda. Aing numpakan kuda nama sebahagian. Tah 2 bagian kan
Udah. Ayam muadzin kabagian itu hakim kemudian zawil kurba budak deket karib kerabat Banu Hasib Banu Muthalib kapu kurma ayat dari anu bagian anak yatim haddul unsayain wasahmun lil yatama wasahmun lil masakin wal fuqara wasahmun lil bisabi wah tina saperlima dan ke sama ewal boleh kena met-metnya rata hasil goniman. Ada hasil goniman dari lamun aina sakilo emas saperlimana sabaraha bakal badal itu sok eta nya saya gitu bener wa'tik wa kafir au fibil wa'dil skuron wa lisanaka summa farjaka kagnamu wa'tik jeung kudu ngamerdekakeun anjeun memerdekakan hamba sahaya wakaf jeung kudu kafarat anjeun kafarat teh menebus dosa Aufi jeung kudu nyumponan anjeun bil wa'di kana janji disanding bakal aya nu kitu selama darah mengalir jantung berdenyut aku tetap milik orang lain janji wa aufi bil wa'di uskuron bersyukurlah uskuron itu ada nun khafifah uskuron lamun aya nun khafifah sakilah aya nun khafifah teu kahati cenah lah khafifah saja wanna uskuroni uskurunna gitu tuh ai jadi apal baheula gitu nya ai nasib uskuronna ayeuna mah bawa ieu waqfan lisanaka jeung kudu ngajaga anjeun kana lisan summa farjaka tuluy kana farji anjeun supaya penjaga satpaman farji tagnamu niscaya anjeun bakal beruntung cabang iman anu ka-30 ta'idkur raqabatil mukminah cabang iman anu ka-30 memerdekakan budak hamba sahaya anu muslim apa yang dikatakan budak mun di urang mah pembantu tapi dah teka untuk tafsiran pembantu sampai budak wah bisa diutah eta lamun amat bisa dipigawe ku bos amat tidak jadi orang yang tidak punya apa-apa kemudian dibiayaan gitu ku si bos itu takapungkur aya nu disebut hamba sahaya. Nah, hamba sahaya tidak ada tidak adakan kuraja Fahad. Raja Fahad pada waktu itu sakit dan bertekad jika saya sembuh
saya merdekakan semua hamba saya. Sembuh dimerdekakan. Kata di Mekah anu kulitnya hitam. Itu dibiayaan negara. Dibiayaan negara dulu. Nadar dari seorang raja. Jika sembuh saya akan memerdekakan hamba saya. Oh, jadi memerdekakan budak itu termasuk cabang iman, termasuk dasarnya ayat perintah. Jadi ayat sabda Rasulullah. Di antawisna man a'taqa raqabatun raqabatan muslimatan. Man a'taqa raqabatan muslimatan salimatan a'taqallahu bi kulli adwin minha udwan minhu minanna hatta farjihi bi farjihi. Barang siapa yang memerdekakan seorang budak muslim yang tidak cacat, musalimatan tidak cacat, utuh anggota badannya gitu, maka untuk setiap bagian tubuh yang ia merdekakan, Allah akan memerdekakan satu bagian tubuhnya dari api neraka, hingga akan menyelamatkan farjinya dari panas inti neraka. Hatta farjakat bi farji, berarti badannya pahala memerdekakan hamba saya, badan mung aina matos gaya. Aina matos gaya paling tidak urang lain memerdekakan tapi membantu biaya orang miskin. Kami di SMA Kapungkur aya anu kurang mampu buru-buru iuran. Ayeuna ge alhamdulillah kitu kan. Aya anu kurang mampu bebaskeun. Nah itu mungkin ada disinyalir sedikit membantu memerdekakan. Omong anu masuk budak ti anak yatim nepi ka dikawinkeunana. Itu mah pahalana bukan. Mudah-mudahan sebagaimana janji Rasulullah. Jadi satu bagian badannya itu dari tubuhnya akan dibebaskan dari api neraka. Asal ikhlas. Ikhlas lillahi ta'ala. Kan anger we nu goreng mah contohan heula kudu ngomong pasti kitu. Anu goreng hate tapi da alhamdulillah atas wakafir wakafir ta lamun anu teu apal mah kafar yukafir takfir yang kudu kafir aja. Danes kafir di dia mah kudu bayar kifarat ya. Denda kafarat bayar denda. Itu bayar denda. Wa suhbatul hadiyata wassalasun cabang iman anu katilu puluh hiji al kafarah. Al kafarah itu adalah membayar denda atau menghapus dosa. Itu kifarat cekurang. Mana kudu kifarat? Kifarat teh membersihkan, menghapus kesalahan atau bayar denda. Maka iman kedah kabaca ya bang. So penting. Wahia arba'atu khisal. Kafarat atau kifarat itu ada 4 macam. Pertama kifaratun
Kifaratu dihari, kiparat dihar. Kiparat dihar. Kayak orang jelaskan, naon kiparat dihar. Yang kedua, kifaratu qatlin, kiparat ngabunuh. Kiparat ngabunuh. Ketiga, kifaratu jima'ina hari Ramadana amdan. Awas, amdana kudu ka bawah. Amdan kudu ka bawah. Kiparat jima berang dina bulan Ramadan bari dihajar. Kan ada runutan? Kayak salah. Kiparat jima berang bulan Ramadan bari dihajar. Kumaha teh dihajar? Kenapa teh dihajar? Ayah gue teh dihajar, ayah. Nyawa-nyawa geus ulah mau batal puasa teh dihajar. Sadua we jeung dahar sangut hawa bokok bari pohon. Das, gede penting gitu. Ulah berat. Kemudian yang keempat, kiparat yamin. Kiparatu yamin. Kiparat sumpah. Makanya kiparat sumpah teh jadi melanggar sumpah. Urang ieu penyarita ditanya, "Maneh mau duitnya?" Sumpah demi Allah, urang mangke. Jadi sumpah demi Allah, tallahi, sumpah itu yamin. Padahalnya awas, kudu dibakar. Wah, acan ditanya, guru salaki, kita ke pamajikan. Bapak, kamu boleh itu sumpah demi Allah, enggak. Tidak. Jadi ainu kitu mah ulah sumpahan lah. Ulah sumpahan komo. Wah, ini ngajak Al-Qur'an. Bakat mung dipercaya, bakat yang dipercaya. Bakat yang dipercaya yang namanya teu boga dikabogo. Hujah Qur'an ya Allah. Maka tah keringat. Rumah kiparat asal. Kiparat dihar. Kiparat dihar itu adalah denda karena perceraian dengan istri sambil menghina. Sia seperti tolong main. Ada penghinaan ucapan itu. Jiksa. Oi, banget maling juga bujur. Minum air. Nah, bahasa itu adalah dianggap munkar di zaman jahiliyah. Maka pelajari surah Al-Mujadalah 1 sampai 4 kalau tidak salah. Ya, surah Al-Mujadalah. Jadi ayat kiparat dihar dina dasarnya surah Al-Mujadalah 1 sampai 4. Dibaca hartos nabe teu kudu tafsirna ka hartos. Lamun jeung tafsir Al-Baraghina, tafsir Jalalain, Al-Qurtubina gitu. Wah, mantap. Tingali. Ieu mah kita kabaca ieu. Wa wajibus salasa al-awwal wa wajibus salasa. Ketentuan anu tilu maksudna kiparat dihar, kiparat ngabunuh, sareng kiparat jima berang tidak bulan Ramadan. Itu kiparatnya anu pertama i'taku raqabatin mu'minatin salimatin an aibin yaqullu bil amal. Jadi kiparat anu tilu dihar, kiparat ngabunuh, kiparat jima berang bulan Ramadan. Anu paling pertama adalah memerdekakan hamba sahaya.
memerdekakan hamba sahaya muslim mukminah anu salimah. Dak senat aya nama so fa in ajaza 'anil raqabah wajaba saumu syahraini mutatabi'aini. Itu kiparat yang kedua, macam yang kedua tina kiparah tilu tadi adalah puasa 2 bulan terus menerus tanpa terputus. Kiparatnya jadi ngamerdekakeun hamba sahaya itu bisa sagan tina kunaon puasa 2 bulan tuluy ke mulut. Eta teh macam kiparat kadua kanggo kiparat dihar, kiparat ngabunuh, kiparat jima dina beurang bulan Ramadan. Kumaha cenah lamun putus sapoe. Jadi kadua bulan teh sapoe deui bakal balikan deui ti awal. Ti awal balikan deui. Kumaha aya di dieu. Aya di dieu. Illa nahwa haidin. Itu kecuali kaselang haid. Boleh itu mentuluikeun. Ieu mah tanpa alasan. Iftar gitu. Buka balikan deui di awal. Kumaha cenah haid awe kan tidak sebulan fullnya. Nu haid kene, ai bangsa ieu mah teu haid. Geus keur anu teu haid. Ai anu teu haid mah. Nah, macam katilu kumaha cenah teu mampu puasa oge. Macam yang ketiga adalah wajib it'amu sittina miskinan. Mere ka 60 orang miskin. Jadi nu kahiji teu bisa, nu kadua teu bisa, nu katilu tah ibaratna. Mere memberi ke 60 orang miskin. Awas, orang miskinnya harus betul-betul miskin, bukan dimiskinan. Hesek pilih nu miskinnya, kategori miskin harus dilihat dulu. Nah cenah Pak Asep kuliah kasus miskin tuh kasus miskin. Yang itu fakir tidak, dan moga pematikan dua apa? Lebih miskin kan ya tidak pematikan nanti miskin. Tidak, it'amu sittin miskinan. Sabarahi sabaraha cenah ukuran satu orang miskin teh likullin minhum mudud. Tiap seorangnya itu samud anu sok dibagi fitrahnya 2,5 kilo. Mudud min ghalib bi kutil balad. Hah? 0,6 1,5. Sok itu namanya, itu mah sok 2,5 mer 0,6. Catat kalau pada dek 0,6 lah atau kagoknya lah 4 hiji kan 1 kilo. Tapi dah insya Allah orang mau kiparatnya dina bade lamun ya, lamun rek kiparat itu atau bisa ada yang bertanya. Siapa tahu kayak dina buru mah nanya ke abdi teh dia nya kiparatna kedah kumaha kadu apa? Kiparat. Terus tah dina teh dina anu tilu tadi kiparat nu tilu. Lamun kiparat pembunuhan mah tidak ada.
tidak ada pemberian ke 60 miskin. Jadi kiparat ngabunuh mangan berdua pilihannya. Memerdekakan hamba saya dan puasa. Lamun kiparat dihar sareng kiparat jima berang bulan Ramadan mah 3 macam pilihannya. 3 pilihan. Upami kiparat pembunuhan hanya 2 pilihan. Kacang lain kan bisa menanyakan di lembur ya. Wa wajibul akhirah anu katilu yakni kiparat sumpah. Tak ieu mah sok loba urang ge. Sok babari pisan sumpah demi Allah. Bakal yang dipercaya gini ya. Gimana lamun hayang dipercaya ulah langsung mari tiga lalap kana sumpah demi Allah. Tallahi billah. Maka hayang dipercaya. Da padahal nah hatena mah nya. Engal kiparat. Aya disebut kiparat yamin. Kumaha it'amu asyrata masakin. Kiparat yamin mah nu kahiji teh mere ka 10 miskin. Itu memberikan ka 10 miskin. Li kullin minhum muddun. Samud. Ai tadi mah 60 miskin ada mah 10 miskin. Ya. Aw kiswatihim aw tahriri raqabatin mu'minatin. Jadi merek ka 10 miskin per miskin samud atau memerdekakan hamba sahaya anu mukmin. Aduh cenah ya saeta kalau tidak bisa kiparat sumpah yang terakhir adalah wajib saumu salasati ayyam. Wajib puasa 3 poe walau mutafarriqah. Sok sanajan terpisah-pisah. Ayeuna mah rek puasa Salasa Rebo moal nah bisa. Tapi 3 hari. Niatna kumaha nawaitu sauma ghadin lil kifarah. Niat abdi puasa esuk karena kifarah. Nah kifarat dihar, kifarat membunuh atau kifarat sumpah. Aini urang mah moal mungkin. Tapi kalau kita menjadi ditugaskan di Papua, ditugaskan di Sulawesi, atau di Lembur, pasti banyak masyarakat yang bertanya, abdi kieu, abdi kieu, masih lainnya ulangi. Kita ulangi pas ada main daya ajengan ieu, kumaha butuh ajengan di kampung eta. Begitu ngaji ge manggil itu bayang kudu kopi alung boleh ada beceng. Wasumatu saniya wassalasun alwafa bil wa'di. Terus eta kiparatnya. Priyoge eta. Kiparat. Kafarat. Denda, membayar hutang. Timbul pertanyaan, kumaha cenah anu tos kiparat eta dihampura teu? Masalah dihampura jeung teu Allah yang mengetahui. Tetapi kalau dari kisah-kisah berbagai kisah dalam hadis, pembayaran denda di dunia itu bisa terhapus. Itu ada seorang 3 sahabat yang saya jelaskan tidak ikut berperang, tidak ada alasan ikut perangnya. Kemudian diberi denda oleh Rasulullah, jangan diajak bicara sampai 40 hari.
10 akhir yang ke-40-nya jangan dekat dengan istri. Setelah selesai itu ada berita dari Rasulullah bahwa yang 3 orang itu diampuni dosa. Kalau lihat dari kisah itu berarti kiparat-kiparat tersebut bisa menghapus. Dan menghapuskan siapa? Allah. Cuma pekerjaan Allah hampir seluruhnya melalui asbabul adiyah, sebab akibat. So, mulai mau bangga mau kunaon eta mau sebab asbabul adiyah, sebab akibat. Ari penyebab maka itu berapa tahun? Ketinggalan patok, ketinggalan patok terbeak ajal gitu. Ada kemarin tempat saya di Garut menuju imaman tarawih yang ke 10 rakaat. Allahu Akbar kalau kurus bangga eta. Anu ka-32 teh adalah al-wafa bil wa'di, menepati janji. Allah berfirman di Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 40. Ya bani Israil اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. وإياي dengan kuring wungkul farhabuna farhabuni arajen kudu ngarasasieun ka kuring saur Allah. Dan ieu teh sok dipieun naonnya supaya ditakuti oleh orang lain salah. Sok diamalkeun wa iya ya farhabun wa iya ya farhabun diamalkeun. Padahal wa iya ya farhabun saur Allah. Ulah hayang dipikasieun ku batu, kudu hayang dipikaresep ku batu. Wa aufu yang ada hubungannya dengan cabang iman yang ke-32 adalah wa aufu bi'ahdi. Penuhilah janji. Kemudian ayat 1 Al-Maidah ayat 1 Al-Maidah Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum ghayra muhilli ghayra muhillis saidi wa antum hurum innallaha yahkumu ma yurid. Ay tadi ma aufu bi ahdi ay nama aufu bil uqud. Al uqud sami imas janji. Al uqud hartosna sami-sami imas-imas. Oh ayatnya wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Eta Ali Isra ayat 34.
Al-Isra ayat 34. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Qala Rasulullah sallallahu al-iddatu itiyatun. Itiyatun pemberian. Al-iddah janji adalah pemberian. Janji itu adalah pemberian. Al-iddatu dain. Janji itu utang. Janji itu adalah utang. Hutang. Dain. Janji adalah hutang, jadi kedah dibayar. Janji ke Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasul. Terus janji orang ke Allah. Sok laksanakan, tapi melaksanakan ibadah pengabdian ke Allah tidak dituntut kecuali dengan sekemampuan. Itu dengan apa? Sekemampuan. Mampu nakatkan berikan dia sakit, tapi berusaha meningkatkan diri, pengabdian, menyari harta mental wae, hari pengabdian tului wae itu. Harus kan tingkat apa ya? Aya 4B, aya 4A, 3D. Minum 3A menurut sholat kiri kiri. Bukan. Dia. Aduh, salasun fil munafik. Wah. Duka kaasuk, duka itu orang ya. Salasun fil munafik. Hadis Rasulullah. Ari tilu eta kategori jalma munafik. Idza hadatsa kadzaba. Wa idza wa'ada akhlafa. Wa idza tumina khad. Halo. Kaasuk mana oding urang ding. Ya. Ngomong bohong. Janji sulaya. Dipercaya? Ya. Tapi untuk nate ayat dikategorikan munafik teh wal makna idaj tama'a hadis salasa fi Muslim fahaluhu yusabbihu halal munafiqin kama afadahu al-Uzaizi. Jadi lamun hiji mah teu kasebut munafik. Lamun tiluan anak ayah itu munafik. Menyerupai orang munafik. Tuh kan itu ada hiji, orang mana hiji. Tidak mungkin. Idza hadasa kadzaba, lamun tara khianat. Ya. Bohong. Sok tina bohong we, pasti marehana dipercaya. Pasti marehana tidak dipercaya. Ya. Eta Al-Muzaizi menyatakan al-makna idza istama'a hadhihi salas. Jika berkumpul tilu sifat itu di hiji jalma yusabbihu menyerupai jijigaan. Kada jiga ukur asal ulahnya gitu. Menyerupai. Tapi mantas sabah bahwa itu orang yang menyerupai itu dikategorikan mereka. Mata usaha ulah ngabohong ya. Janji ulah sulaya. Itu ulah sulaya. Minjem duit isuk dibayar daripada bohong lah. Minimal isuk maksimal nama irang we banyak. Banyak. Harusnya jam 10 betah ting tadi kiparat. Tapi dah tak protes, Pak, betul jam 10 kan. Ibaratnya kan tinggal Pak Asep tinggal lihat jam. Sampai jadwal.
Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtani farzuqhu ilayya inda hajati wa Bapak Ibu, sekedap naon sok maca Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtani. Jadi maksudnya lamun disunahkeun mah kieu, ya Allah, aku titipkan apa yang aku telah pelajari kepadamu dan kembalikan ilmu tersebut kepadaku jika aku membutuhkan. Cenah eta mah keur santi kang Bapak Ibu mun tos ngajar dia ngajar naon Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtani farzuqhu ilayya inda hajati wa la tansani. Cenah hese katalah atuh Arab mah kusuna we, ya Allah, aku titipkan apa yang telah aku pelajari hari ini kepadamu dan kembalikan ilmu tersebut jika aku membutuhkan. Insya Allah, ingat di pasien terang, cek Pak Asep baca rek ngajar. Alhamdulillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ya nabi akhir wa sallallahu rahmatan